Maar enion bhfuil an tón tití as an achtamíocht náisiúnta, bhfuil muid I bhíocha. Níos meas an amar a bhí is dói riamh is stair na tíre. Ag an am céine, rinne muid mar phobal éireannach agus mar hir I nimach na neam líana sin, ar tugó an tígar Gaeltachta. I nimach na tréimhse sin. Rinne muid gníomhara, a léiríonn go bhfuil an cumasanin nuair a anmuid an deis. Bheith gólan ar gólan, coscéim ar coscéim le tír bheith an dán. Agus na nimach na líanta sin, rinne muid sin. Bhí éire ar hús caiineachta I measc tír na forbar an dán ó híomh dul chun cín. Bhí rát a fáis níos airdag an amar a bhí géin tír eile san óra. Tír an na gríocha lochlan na fanaáil. An Dionlan, an Tuilleadh agus an éireúig, a bhí an patí gcónaí a gach éon drabal. Bhí rát a díos díochtagin, a bhí níos ísle, ná éon tír eile san óra. An rud a rá mar a mhuíomhas, agus ar a cólacht bhí a tháinig I deapó áit in eile sa dam, go háirío, very cap. Rud a bhí ar sin a mhuíomhas, ná a bhéon áit, ar a bheith sin daoine ar a ardchaid an skillan I acu, ardchaid an idibis, ardchaid an cáilíochtaí, ná mar a bhí sa tír seo. Sinne an breosla a chothí na cólachtaí sin, agus a chail na cólachtaí sin, coscéim ar coscéim agus gólan ar gólan le mór cólachtaí an dam. Chroihéimar go bhéta mu de dhéanam. Agus deire chu mai sin din, go rá ar in lebilún ó breis agus lebilún duine a bheallas deach ó híre eile an dam. Idir na Hórapa, in Afric agus áit in eile sa dam, mar ní rá ar nóhain daoine agan héin leis an líon mór posna bhí ar fáil I lína. Rinne bhandal chun cín ó híomh cuasaí infrastructúr. Tá feabhas, suntasach, éachtar, cheantar, maidir le cuasaí infrastructúr sa tír. Má heistelíonn duine bheith suasa go síos faoin tír, tá sé le feiceáil. Agus a rud céanna le cuasaí telecomarsáil. Céidir bliain ó hin, heistil muid ar fud na Gaeltachta, agus an partis mó bhí daoine nar a lehan banda le fáil léana. Trína ceir áit sa Gaeltachta. Bhí dóir, ní ra sé ar fáil go seaigh fiúin. Tá anna orbar, nó éachtar ar mar cheantar atá anna orbar. Sé ná seaachín go áitaí agsúla sa Gaeltachta. Agus luabann sin ar báil go bhfuil an córas lehan banda ar fáil nach chéin, sa bhaile sa dúthaí seo. Is dul chun cín é sin. Níor imi sé sin thairíthe nuair a hit an tóna as an achtamíocht náisiúnta. Agus níor imi an cumas agus an achtamíocht atá ann. Le muid héin a thairg as an sáin in na bhuilim. Ná tá gáil le cinearach ag an leibhéal náisiúnta. Fach muid é sin faoin na palatóirí ag leibhéal náisiúnta, tá gáil le sin. Agus tá gáil leis an bhreaseach a rinneamh go cuasaí bancéireacht agus cuasaí airgeadais go hortáil amach, agus fach muid é sin ag an leibhéal sin. Ag an leibhéal áitiúil, caithmuid mar phobal a bheith an tarraingt le chéile, agus caithmuid mar Údaráis a bheith an éibriú tí ggóir libse mar phobal áitiúil an seo. Lena bhfuil agin na hábháid, agus le tógáil ar sin. Támuid mar a deire béle a dul i leis go dtí an drawing board, féchant. Céiad na haicfaoine atá is agin gur féidirlinn tógáil ar insta blianta seo maithróin. Ní bheith inistíobh mór ar fáil, mar a bhíoh rubiseo ón tíomh mó. Ben muid a breith níos mó ná riamh ar arguid achfaní féin. Agus imime bhfuirim sé bheith ar in féchant ar gachéanúil, a bhain an ar saoil ó lá go lá. Banas gur féidirlinn teacht seo. Agus fólam ó muid goleor ceachtainna, bheith píon a baint leis, bheith folingáirí a baint leis agus tá sé sin atá suas. Bheith le bheith diostíochta mar atá hana féin, níos airde ná mar a bhí ón 8 díle, bhí mar méid Cruinniu Poiblí, sé seachtainniu hin. I cheantar na Níleán I Gonamara, áitir a bhéide an diostíocht do gá chéad I nimach cúpla mí. Mai ábhar an líon mór daoine sa cheantar sin a bhí gobar le chunraíthirí tógáil le gahar na Gaillimhe. Agus tá le héidir sin na tarla. Agus caithmuid féchant le déile sin.
agus cahamid féchant ahúr na cumis áitiúil atá, agus na hacfaní náúil atá, gan nach gidam céine tá cólachtaí an, atá bhunús láidir, agus be mídne, an irdan atá géimen, an eachtan san ifi gréigeanach, agus an irdan haciíocht atá gan san ardafi, féchant le taú leis na cólachtaí sin. Tá caidir ban wahagan lob sin, agus fermid féchant lenne bhuiid an hábhaid. But bear an gléir ceisní chur in féin. Tá go leor bailí le gnóthaí, agus banan tú seo le gnóthaí, nach gnóthaí de chud an Údaráis Mhúirne. Siopadóirí, agus óstóirí, agus grúigadóirí, clubméirí, siúnéirí. Dina bheith bhfuil gnóach go tá fostú dinar bheith. Tá an bhráig a laid go trom or a gléir a láir agus tá ostíoch sin gléir an tága. Bhí me sé láthir néanach le phríomh eagrais ar a start. Sé seachtaí in Cruinniu meile lia, le phlé le 7-8 go daoine 7-8 de le daoine sintearíns na bancaí. Maiall an bhaib atá ag cólachtaí gaga áitiúla. Agus ní cólachtaí do chud an Údaráis amháin atá gceist mar an dó me hana. Mar níl na háisinaí chéine fáil agus a bhíoch. Agus tá míad rá cheantar na bailí le posta na hábhail tá gomach a laid a bheith solúpacht ag na bancaí, a bhfuil ar rialtas féin agus muoite marcháí goí a dolamáíar. Le cabhrú le phríomhnú na fostiíochta le cosint fostiíochta, agus le fostiíocht breise a chur fáil. Is siúil an ceistení a chur ar in héin fao ceanna thug muid ag léintí síre. Ceanna dhéanam muid ag siopadúir, ceanna dhéanam muid gahéanú dhéanam gahéanú a chur muid ar lábhan ar bócha le aige na haid. Maar is customary a cruinniú shoppi, oscailta. Aspa customary a bhúnans shoppi. A rud céanna le Ostán. Ostán bhfuil a bhfuil seomraí fáilbha, nó nach bhfuil áisiní, nó nach bhfuil ócáin fáil lachtáil tú. Tuige mi go léir cead hAoláín stáil. Nó tá sír chead ag duine chuil na rááid a sipadóire, nó síre, nó péáteile, Téanú an se rán an bhfuil ábhar meach go bhag an gléir in san stáidina bhfuil cuasaí lá na húil. Béim muide i teacht éis a lát agus táid a lát lenar ggólachtaí héin hena héin. Nuair a deidir mar ggólachtaí héin cólachtaí a fór cúna bhn Údarás. Féchant ceapaí bhfuil rudí ló, bhfuil brúarla agus bhfuil éon rud is féidir linne dhéanamh. Béim muid a súla agus táid dóchas a go deocha na postnaí cadíomh an bblin seo caite, ná tháinig chun cín ar a bhór fós. Go deocha sé sin a leid. Thugtar muid ag túsna bliana seo nach síneach muid éon chunra nuair. Mar a meid práinne lethe baint leis, go dtí go bheice muid cad a hAoláín sa dara le an blian. Rinne muid an cinine sin na mína nolach seo caite, rinne bord an Údaráis a dhearabh ar mí anar, agus i mí feabhra chomh muid go daraáin leis go bhá. Agus is má istólam an réite a bhí déad agin mar níl is agin a bhfuil ó chud is measa don bhéad atá targad den eachtamíocht náisiúnta feicí fós agin. So tá sé an tábhacht doin go gcuineach muid ar ghuigeanna agus go bhécha muid leis na hacfaní atá agin na úsáid le cólachtaí ar cadí bhar go dáil le 2-3 bliana na bhas agus sinan chuí is mó atá muid bain úsáid as 8 bliana Údaráis fiú láir. Cadímar go leor posta na breise agus deontaí breise le 3 bliana na bhas agus tá na hacfaní atá agin gáil úsáid le déile lób sin agus le dhéal sinna chuineáil beag agus ar mó. Ag an am céine, tá irid na maibre, tá muid a fear amach le haid fistrachan nó gná, tá fistrachan áirithe gná sa bíbliana, ach tá ag interpret go Tá daoine seasta siar, nó go bheice siad cad a hálas. Ach tá fistrachan gná, tá muid a lábhseáil fistrachan ó intíí éagsúil. Agus in am trá, tuirce siad sin chun agus tá muid dóchas ach go numpóf iad sin isteach na posta na nua, ach ag levéil níos íste, ná mar bhí atálú ribh seo, agus tá mé cinnte go nachan ga chéandanna lei sin agus go dtigann ga chéandanna, nach féidir bheith súil leis an levéil chéanna go níomhíochta ins na blianta seoróin agus a bhí ar bon hana féin agam. Ach ag gnám chéanna tá sé tábhacht
a hiiscit bhfuil an seáir mór.